Estamos de vuelta con la entrevista central. Andrés, y antes de irnos hablábamos de cómo queda el caso en manos de la Fiscalía del Distrito después de el retiro de la querella de Eduard Montaz. Y por supuesto sabemos que Eduard Montaz no podrá zafarse de ser testigo en el juicio que se realizará. Pero este juicio tiene muchas sospechas a su alrededor. Van 10 reenvíos, 10 reenvíos. Hay toda una serie de triquiñuelas de carácter, lo que llaman chicana, ustedes los abogados, chicana jurídica, todas esas cosas se están viendo. Intentos de trasladar a Blas Peralta vía administrativa a una suite de aras nacionales. Hay de todo alrededor de un caso que es, según me parece a mí, de simple criminalidad. Un individuo que además tiene un precedente, un determinado precedente en relación con hechos criminales también. Y sin embargo uno nota como un tufillo de apoyo extrajudicial, como de que hay una mano muerta que tiende a tratar de sumar el hecho y de que este hombre salga por la puerta grande. O quizá que se está tratando de tirarle un poco la toalla, de tenderle una especie de alfombra blanda al caso de Blas Peralta. Tal como dice Andrés, si nosotros ponemos en contexto cómo se ha venido manejando el caso, hay que salvar el proceso de la Fiscalía, que la magistrada Jenny Berenice lo ha llevado por el camino correcto, entendemos nosotros jurídicamente. Ahora, cuando tú ves que desde una administración superior se hace en un fin de semana un traslado, se aprueba un traslado a aras nacionales, no pasa por la mano de un juez, se hace de manera administrativa, se le quiere restar peso después que la opinión pública se entera y que se adjudica a un proceso grave de salud, pero que 24 horas después ese proceso de salud ha sido solucionado. La presión pública. Tenemos muy buenos médicos aquí, pero no llegamos hasta ahí. La indignación pública lo sanó, le estabilizó la presión a Blas Peralta. Pero ¿qué hay? Tú, como abogado experto, ¿qué sientes alrededor de un acontecimiento que escandalizó a la nación? Aquí definitivamente hay unos poderes fácticos que están obrando en favor de, o deben estar obrando en favor de Blas Peralta, ¿no? Él es la cabeza de una organización muy importante como es Fenatrano, que generalmente, Fenatrado, la otra es la de Uvieres, Fenatrado que generalmente, o en los últimos años, incluso ha actuado políticamente. Bueno, el presidente actual salió electo diputado. El actual presidente de Fenatrado es diputado. Exactamente. Sí. Y Blas era candidato también, no se olviden. Entonces, hubo un traslado ilegal de ese tipo, porque los supuestos o reales exámenes médicos a que él podía ser sometido se le podían hacer donde él estaba, sin ningún problema, en el Centro de Corrección de Romana. No hay dudas de que generaron no solamente indignación, sino sospecha sobre las fuerzas que pudieran estar incidiendo en este proceso. Ahora, en cuanto a los reenvíos, yo he visto la actitud de la Fiscalía, que siempre se ha opuesto a los reenvíos. Estamos en la audiencia preliminar. Yo me río mucho porque en República Dominicana vivimos citando a Chile como el modelo. En Chile el promedio de una audiencia preliminar es de 17 minutos. Mi madre. Y eso yo lo he vivido porque yo estudié litigación en el Alberto Hurtado y estuvimos, el grupo que participó en esos cursos, en el Centro Nuevo de Justicia. Y es así, ¿no? 17 minutos promedio, ¿no? Bueno, pero con un expediente bien instrumentado y con una audiencias preliminares justa, que duran 5 horas, probablemente 2 días, y otras duran 3 y 4 minutos. Entonces yo no veo la necesidad de que en un caso donde hay testigos, donde hay una persona desgraciadamente muerta, y donde hay evidencias incluso de inteligencia fílmica, donde hay también audios,
¿Por qué tiene que haber 10 audiencias? Yo realmente no lo entiendo. Yo pienso que a veces aquí tenemos un exceso de garantismo y eso lo que hace es que crea incertidumbre, desconfianza en la justicia, ¿no? Y ojalá que, bueno, que en la próxima audiencia el juez que está conociendo de la audiencia preliminar tome una decisión. Yo creo que lo que se impone en este caso, no me cabe la menor duda, es un envío. Un envío. Un envío con una imputación que habrá que revisarla. Yo no sé cuál fue realmente, en qué consiste la acusación, pero ahí tiene que haber varias imputaciones. Hubo una tentativa de asesinato porque hubo una persecución, hubo una planificación, hay una decisión clara de matar a Edward, lo persiguieron por varias calles. Cuando se produjo la balacera hubo un muerto y hubo una persona herida. De modo que estamos hablando de una acusación importante. Y eso es prueba hoy porque las cámaras del 911 lo grabaron y esos videos se pudieron recuperar en un tiempo récord. De no ser así, hoy quizás quien estuviera sentado en el banquillo de los acusados podría ser otra persona. Quizás un chivo expiatorio, como se ha dado en otros casos. No, porque no le dio tiempo. Asumiendo y confesando que realmente él lo hizo, lo persiguió, tiró sin querer y tal vez purgando una culpa que no es suya y los verdaderos responsables en la calle. Y por suerte, Yulisa, que la persona a la que se llama para decirle que hay que buscar alguien que se responsabilice, armar un muñeco, y cambiar el cañón, estaba siendo vigilada sí, por una orden judicial emitida por un juez. Ahí se produjo lo que en esta materia se llama un hallazgo inevitable. Un hallazgo. Y es una prueba completamente ilícita. O sea, parecería que el mismo destino le jugó sucio a Blas Peralta. Así es. Eso estaba para él. Las cámaras del 911 y los videos de organismos de inteligencia que estaban grabando su conversación y su participación en el hecho en ese momento por otro caso. Él estaba siendo investigado por un caso que no tenía nada que ver con política, sino con actuaciones también completamente sancionables y delictivas, pero ya no está juzgado por eso, sino por el caso del profesor Mateo Aquino Febrillet, y queda grabada su conversación cuando él le está dando una clase avanzada de delincuencia a su protegido, diciéndole qué tenía que hacer con el cañón del arma, cómo desarmarla, cómo esconderla, dónde tirarla, y si no es por eso, hoy no se tuviera el caso en el punto que está. Pero yo quiero en los minutos que nos quedan, Ricardo, que tú nos cuentes cuál es la situación del expediente de Blas Peralta y compartes en este momento, luego del retiro de la querella de Edward Montaz. Ya sabíamos que era un caso con dos querellas, la de la viuda y la de Edward. Se retira la de Edward ya sea por imposición, por presión o por acuerdo. ¿Cómo queda el caso en este momento? Mira, el caso, la acusación queda intacta. O sea, no hay una variación de la acusación. Lo que tendremos en lo sucesivo es un actor civil menos, ¿no? O sea, ya este señor, Edward Montaz, no será más un actor civil, va a ser un testigo, y como testigo él tendrá, digamos que, la obligación, porque así lo establece el código, de comparecer, ¿no? Y además de declarar, de decir lo que vio y lo que escuchó. ¿Le disminuye una posible condena a los imputados, el retiro de la querella de No, en modo alguno, Pero porque hay un problema de hechos. Hubo una tentativa de asesinato, hubo un homicidio, hay una discusión, voluntario, involuntario. Él dirá que fue involuntario porque no o la defensa dirá que fue involuntario porque no le dispararon a Febrillet, sino a la otra persona. De todos modos, hay una persona fallecida, hay otra persona que resultó herida. Aparte de él. Sí. Aparte de él. De modo que, desde el punto de vista penológico, no hay ninguna dificultad. Hay una lección moral también. Este país, una parte importante de la crisis que padece, tiene que ver con la ética, tiene que ver con la moral. Si yo fuera ese señor, Edward Montaz, y esto lo digo con dolor porque yo me siento involucrado en el sentido de mis relaciones personales con Mateo Aquino Febrillet, a quien conocí desde muy joven en la Universidad Autónoma de Santo Domingo, que lo vi levantarse desde mensajero. Él era una persona de origen muy, muy humilde,
con un tipo de carácter, de personalidad siempre conciliadora. Es más, la muerte le ocurre exactamente en esa actitud de conciliación. Exacto. Porque el pleito no era de él. Exacto. Este señor, que si yo fuera él, andara con una funda en la cabeza, una funda negra, todo el día para que nadie me viera la cara. Este señor es el que está en pleito con Blas Peralta. Sí, el pleito era entre Eduard Montaz y Exacto. Febrillé. Y Febrillé Blas Mateo Peralta. Aquino llega e intenta salvar a este hombre. Y el destino es tan cruel. tan De inescrutable, hecho, tan cruel, que en realidad esos tiros Iban dirigidos no a le él. pertenecían. Esos tiros no eran de Mateo Aquino Sí. Febrillé. De Y hecho, sin embargo, el altercado y se sin da por el embargo, pecozón que le da Montaz a Blas Peralta o viceversa. Y quien recibe los tiros es Febrillé. Exacto. sin embargo, el resultado es de una lección moral al país. Pero Ética, el porque reproche moral que ha comenzado a recibir, que Sí. ya recibió Edward y que seguirá recibiendo durante todo el juicio, yo creo que probablemente ponga fin a su carrera política. claro, por Dios. Yo creo que menos esta es mal. una persona que no tiene nada que buscar en la política, no es un referente para la política, no tiene nada que prometerle a electores, y me parece que él ha acabado su propia... Yo asumo su su miedo, propia mira, fuerza. yo asumo su miedo, asumo su temor. Yo asumo todo lo que la condición humana acarrea, porque uno no hace un discurso de deseo sobre la condición humana, pero no la actitud canalla. Esa es una actitud de un canalla. Bueno, Pero pero un verdadero todo el canalla. mundo tiene un precio. Quizás a él le llegaron al precio que tenía. No, ese no es un precio, eso es una canallada. Y el precio se lo puede granjear un bandido. Pero esto no es ni siquiera un bandidaje, es que tú no estás viendo que este hombre muere por ti. Te salvó la vida, Es prácticamente. como Jesucristo Sí. en lo que constituye toda la teleología del cristianismo. Ah, murió por la humanidad. Bueno, un hombre muere por ti, ese es el mayor sacrificio que una persona puede hacer ante otra. Dar la vida por otro. No, y sin duda que si Mateo Aquino Febrillé no hubiese intercedido, tal vez hoy el muerto sería Eduard Montaz. Y Seguro, casualmente segurito. Y el imputado probablemente sería otro. sería Seguro. otro. Sí, no sería siquiera Blas Peralta. Segurito, segurito. Y así, Y no hubiese aparecido el cañón tampoco. No, nada. Esa historia habría sido oh, muy Dios. distinta. Exactamente. Oh, Dios. Sin embargo, parecería que hasta la ingratitud se ha apoderado del proceso contra Blas Peralta, o quizás, tal como dije hace un momento, se ha encontrado el precio para la justicia que una persona de manera particular puede entender que era el precio de su vida y que es el precio de la persona que lo defendió y que se puso en su lugar para tomar la muerte que a él tal vez a manera de destino le correspondía. Así Parece inexplicable, pero así es. Esas son las situaciones que se dan en nuestro país. Sin embargo, tenemos que seguir vigilantes. ¿Qué va a suceder con este caso? Si van a seguir negociando, si es que se negoció, y estamos especulando en este momento, con las otras partes, aunque nosotros dudamos que la viuda de Mateo Aquino Febrillé pueda llegar a cualquier tipo de entendimiento con la parte acusada. Eso es muy poco probable, sin embargo, el mundo da muchas vueltas, hay que darle seguimiento cercano a un caso como este. Así es. Y yo creo que las organizaciones sociales deben mantener la vigilancia, el monitoreo y la presión de este caso. Sobre todo nuestra alma mater, la UAS, que de seguro se va a mantener vigilante no va a y haber no una va a ceder vigilancia. un ápice en este caso. No, yo se lo he en este advertido. caso tiene que haber justicia. Yo se lo he advertido Tiene que muchas haber veces justicia. a través de los medios a quienes están en la intentona de sacar absuelto a Blas Peralta, porque hay una sociedad que está pendiente, aunque se diga que no, aquí hay una reacción en relación con eso, y tal como decía Ricardo ahorita, hay una sanción moral respecto de Eduard Montaz. Así es. Ojalá que eso no se olvide de aquí a las nuevas elecciones, que ya el tiempo corre y tenemos memoria De aquí a las de nuevas tortura. elecciones debe haber una sentencia condenatoria
con la autoridad de la cosa irrevocablemente Sin juzgada. duda, Eso es lo que bueno. el país espera. Hay varias cosas que esperamos que se resuelvan de aquí a las próximas elecciones. El caso de Brecht, que pase algo con los tucanos, que se revierta la compra de los Tres Brazos, la condena de Blas Peralta, si es que se le va a condenar, por lo menos una solución. Un programa mínimo. Sí, un programa mínimo. Lo cierto es que algo tiene que suceder antes de las próximas elecciones. Nosotros llegamos al final de la entrevista central del Despertador. Ahora vamos con Rosa y Severo, que ya están listos para la segunda hora.